Ech wollt enker un d'Sproochesituatioun hei am Land, déi offiziell ass, erënneren. Do ass et esou, dass an der Verfassung steet, dass Lëtzebuergesch d'Sprooch vum Land ass. Dann ass et esou, dass am Gesetz steet, dass Lëtzebuergesch d'Nationalsprooch vun de Lëtzebuerger ass. Am Gesetz steet weider, dass et 3 administrativ Sprooche ginn, dat ass Lëtzebuergesch, Däitsch a Franséisch. An da steet och nach am Gesetz, dass d'Sprooch vun de Gesetzer selwer Franséisch ass. Wann ee kuckt, wéi wichteg d'Lëtzebuerger Sprooch an deenen Texter ass, da kann ee verwonnert sinn, dass dobaussen op der Beschëlderung ganz oft kee Lëtzebuergesch benotzt gëtt, mee gréisstendeels ass et dann op Franséisch. Mir setzen eis ëmmer derfir an, dass et och op Lëtzebuergesch gemaach gëtt, och fir dass Lëtzebuergesch déi Roll dobausse ka spillen, déi där Sprooch och zousteet, an dass se ebe méi visibel ass och op der Beschëlderung. An duerfir, Här Minister, si mir och ganz frou elo doriwwer, dass op de Garen elo och de lëtzebuergeschen Numm nieft deem franséischen endlech op de Schëlder markéiert ass. Et stellen sech awer nach zwou Froen dozou. Déi éischt, déi ass déi, Op anere Plazen, op villen anere Plazen ass dat nach net de Fall. Do steet net déi lëtzebuergesch Versioun, respektiv och bei anere Schëlter steet näischt op Lëtzebuergesch. Do kann ee sech d'Froe stellen, zum Beispill um Flughafen oder bei soss Infrastrukture, bei Gebaier. Lafen do nach Diskussiounen, och mat aneren Acteuren, Här Minister, fir eventuell d'Lëtzebuerger Sprooch esou méi visibel ze maachen? An déi zweete Fro, dat ass déi, wou awer och vill Leit sech e bësse gewonnert hunn, dat ass, dass een de Choix getraff huet, fir elo bei deene Schëlder op de Garen, genau sou wéi och bei den Uertschaftsschëlder, d'Franséischt grouss uewen ze schreiwen an d'Lëtzebuergescht méi kleng ënnendrënner, wat awer den Androck gëtt, wéi wann d'Lëtzebuergescht eis elo net esou wichteg wier. Ob Der dat, dee Choix Kéint begrënnen, ob Der dat net e bëssen awer och schued fannt fir eis Sprooch. Soen Iech Merci. Ech wéilt ufänken, an Dir hutt ugeschwat, fir d'alleréischt der CFL op dëser Plaz un eng Kéier grouse Merci ze soe fir déi flott Initiativ an dass se eis och hëlleft, d'Lëtzebuerger Sprooch am ëffentlechen Raum nach méi ze stäerken. Fir konkret op Är Fro ze äntwerten, Bis Enn des Joers wäerten a ganzer 280 dëser Panneauen opgestallt ginn op eise Garen uechter d'ganzt Land. wou eben zweesproocheg dann den Numm vun der Gare an der Uertschaft och thematiséiert gëtt. Dat Ganzt, an dat wëll ech nach eng Kéier an de Kader setzen, dat kënnt net vun iergendswou. Mir hunn e legale Kader, wat eist Sproochegesetz ass vum Februar 86, pardon, dat d'Franséisch als administrativ Sprooch ganz kloer festleet. An op där anerer Säit hu mer D'Kadastergesetz vum 25 Juli 22 mam Regëster vun dann och den offiziellen Nimm wat d'Uertschaften ugeet. Dann déi Beschëlderung vun de Garen, déi Der ugeschwat hutt, déi ass international ganz streng geregelt. Dat ass net nëmmen hei am Land esou, datt eeben déi franséisch Versioun uewe steet. Dat entsprécht ganz kloer och dem internationale Fuerplang, de Fuerpläng an der Mehrzahl. All dës Schëlder musse kohärent sinn, verständlech sinn, an dat och net nëmme bei der Eisebunn. Dat nämmlecht hu mer och bei de Stroosseschëlder, esou wéi dat och bei der Petitioun 3186 hei op dëser Plaz och scho behandelt ginn ass. Deemools, an dat wëll ech nach eng Kéier rappelléieren, huet d'Ponts et Chaussées drop geäntwert, datt dëse Projet virun 80 Joer ëmgesat gouf, fir d'Franséischt eeben uewen ze schreiwen. Et geet hei drëms, An dat wëll ech och ënnersträichen, net déi eng Sprooch géint déi aner Sprooch auszespillen, mee eis Méisproochegkeet als Stäerkt ze gesinn, wat eeben eis Schëlder och am Alldag ganz kloer esou reflektéieren. Duerch dee Layout, dee mer och elo bei de Schëlder hunn op eise Garen, ass d'Lëtzebuergesch ganz kloer kursiv geschriwwen, fir dass dat och op den éischten Abléck besonnesch ervirstécht. D'Eisebunn iwwerhëlt, an dat wëll ech och soen, och déi lokal Bezeechnunge vun den Uertschaften, wéi et zum Beispill zu Klierf ass, Klierf, Klerref. An dann, fir och op Är zweet Fro ze äntwerten, si mer och amgaange mat der Ponts et Chaussées an och mam Findel, mam Flughafen an Diskussiounen, wou nach net méi spéit wéi dës Woch wäerte weider Reunioune stattfannen, fir och op deene Plazen am öffentleche Raum eis Lëtzebuerger Sprooch weider ze stäerken. An dann eng weider Informatioun, dat hu mer gëschter gemeet, och am virtuelle Raum si mer amgaang d'Lëtzebuerger Sprooch ze stäerken. Dir hutt vläicht matkritt, dass mer gëschter mat der Nidderaanwener Gemeng eng Konventioun ënnerschriwwen hunn zwëscht dem ZLS an der Gemeng Nidderaanwen, wou eeben elo déi éischt Gemeng de ganzen Internetsite op Lëtzebuergesch iwwersat huet, wou een alleguer d'Dokumenter kann op Lëtzebuergesch gesinn an och verstoen. Dat ass e wichtegen Outil, wou mer eis och elo druginn, dass mer deenen aneren 99 Gemengen och do kënne weiderhëllefen, fir dat doten ëmzesetzen.